Trúir þú að þessa þjóðstjórnar hugmynd, Jón? Nei, ekkert sérstaklega. Ég held að við þurfum borgarstjóra sem getur verið leiðandi og sátt getur ríkt og getur leitt saman ólíka hópa. Og er svolítið skemmtilegur og svona og þannig að við getum fengið svona enda eins og hérna Bastian Bæjarfjókjöti bjó til hérna fyrir kardemómi bæinn og þurfum svona Bastian. Þú, Gísli. Ég nú reyndar svolítið sammála því vegna þess að ég held að það sé ekki endilega tími hins mikla einræðisherra í Reykjavík núna. Mm-hmm. Ég held að því að þú varst svona aðeins að lýsa því á svona ákveðin hátt. Nei, ég var nú aðalega að spyrja þetta að hafa einhverja sín og sjón. Já, það þurfum við. En ég held að þegar þessar gömlu borgir Evrópu voru að byggjast upp, þá voru alltaf þeirra lýðræðis hugmyndir uppi. Bastian Bæjarfjókjöti, ég meina að það sem hann vildi gera var að hugsa málið og skrifa niður, eins og frægt er í upphafi leikritsins. Og við náttúrulega höfum í dag frábæran borgarstjóra að mínu mati og ég auðvitað kannski ekki hlutlaus í því. Nei, það er eindreið mín skoðun og 70% borgarbúar eru sammála mér, ekki kannski þessir herramenn sem hér sitja. Hún var bara mjög vandlega að gera. Mm-hmm. Og hérna 70% borgarbúar eru mjög ánægð með störf. Nú færðu að tala ógurlega flokkspólitík hérna, við ætlum svona kannski að ræða meira svona... Já, það er ekki annað hættu út að spyrja hver á að vera borgarstjóri. En hérna ég tel að svo sé. Ég held að borgarstjórinn í Reykjavík þurfi hérna að hafa mjög mikla og góða sýn, en hann þarf að hafa, það eru 15 borgarfulltrúar í Reykjavík, þetta er tiltölulega lítið apparat, þessi 15 mm-hmm. borgarfulltrúar. Og það sem hefur verið að gerast, og ég held að muni gerast áfram á næsta kjörtímabili, mm-hmm. þessir herramenn hérna muni væntanlega bætast við í hópa borgarfulltrúa og vonandi bara sem mest af góðu fólki, að það myndist einhver samstaða þar. Það myndist einhver samstaða það hvert við ætlum. Það hefur ekki verið neinn samstaða þar, þannig að þeirra skiptir meiri hluta, þá hafa menn byrjað að keyra í þveru og átti það sem kannski var að gera fjórum ára Það er ekki þess að einhver að koma að utan sem samin, af því að þeir hafa ekki náð samstöð, það er ekki einhver nýr að koma utan og einhver utangarsmaður sem verður svona. Ég held að þurfa ekki til. Heldur að svona hugmyndir um hvíta baðströnd fyrir framan ráðhúsið fæðist nokkuð tíma nema það sé einstaklingur sem að hefur raunverulega guts.